Alor, mésyé Tinaz, koman sa va ? Bin, Tinaz, sa va bien, li. Eh, toujour kan nou voi avèk in gitar. Oui, toujour, épi shapo, mé la, shapo la parti. Shapo la parti ? Tinaz la rajéni. Mé oui, Tinaz, de plus en plus joli. Ah ouais. Dopi k'i koné Kanal Austral. Ah ouais, ouais. Ma pa di, sa mon télé port bonèr. Eh, dakor. Eh bin, i paré ke ou lé osi Mister. Ah oui, Mister Papi. Mister Papi, dé gramoun sa osi. Dé gramoun. Oh, na tro, na bonpé de tit, koné, hein. Eh, ouais. Bon, madam i pèrd la tèt avèk moin. Oh, an parlan, bin, bonjour, ma Kafrine Velour, bonne journée à toi. Tu peux pas venir aujourd'hui, mais le cœur y est. Mi èm aou, Kafrine Velour. Oté, ah ouais, sa, mé, oh, mésyé Tinaz. Oui, la toujour été. Toujour été, hein. La toujour été. Ouais, é la mizik, ou la konsèrv ankor ? La mizik, oui. Mi dor, mi lèv avèk mon gitar, pi Kafrine Velour a koté. Ah bon, é Kafrine Velour i kri pa in ti pé ? Ah, défoi. Défoi, oui, hein, parske mé èl osi lé akordé. Èl osi lé akordé, donk. Ah bon, voilà, di konmsa, talèr, gitar lé plis ke madam. Ah non, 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 non. Hein, pa posib, hein. C'est une passion. La musique, c'est une passion. Ouais, ouais. É rakont amoin in pé zistoir, la pasion k'ou néna pou, koman i apèl sa, lé défilé de mod ? Parske kan ou fé Mister Papi, Mister Gramoun, tousa la, i défil osi. Hein ? Alor, ma di konmsa, la mégri in ti pé. Ou la di amoin ésprè pou la mod. Bin oui, sa sé parske néna le strès ki va avèk. Kan ou fé in défilé, ou lé in ti pé strésé. Ouais. In artis lé toujour strésé, sa. Ah ouais. Donk, pou lé défilé, konm mi fé parti de Mi Salu Joël Bègue, entre parenthèses, puisque moin sété in JVG, konm nou lavé vi il y a quelques années, in jenn vié gramoun. In jenn vié gramoun. In jenn vié gramoun, donk mi débark dan le panel dé vié gramoun. Ouais. Donk, moin lé devni Mister Papi. Apré mon pasaz Kanal Austral, moin la fé dabor 2012 é Mister Gramoun Sa. Ah ouais. Ansuit, moin la gagné, bin, Radio Crochet, plizièr, parske sa, la télé i port amoin bonèr. Ah. Apré, moin lé devni promié dofin an 2015. An 2016, moin la bat lo boug atèr parske moin la pran le tit. Moin sé Mister Papi. An 2017, moin la redonn mon tit. É la, an 2019, moin lé Mister Papi du collège de Hubert Delille de Saint-Benoît, ke mi salu tout l'administration de ce collège. É dan 2 jour, mi doi retrouv azot. Ah, voilà. Dakor. É la, zordi, moin lé avèk mon ami Rogers. Oui, mi voi avèk Rogers la, parske, ah, kan ou voi Rogers, Rogers, kan ou voi azot la, hein, zot i pé pa anpèsh azot, zot dé, de zoué in ti morso, de zoué in ti morso. Ouais. Non, moin la trouv ali a Saint-Paul. Hein. Ah, konm di, l'asosiasion, sé in gran, gran machin, la, le stad la. Ouais. Té, li voi amoin, li di amoin, ékout, Tina, Rogers, bin, sé kat, nou la fé in ti morso ansanm. Mi di, oui, nou la promié, nou, zordi, nou la fé in ti morso. Voilà, lé bon, lé bon. Mé sé, ékout sa in instan, hein, tout de suite, in ti morso, voilà. Mé avan la, Rogers, aou zamé tant aou d'èt Mister ? Koman ou vé dir ? Mister Papi, Mister Gramoun. Ah, non, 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 la, pankor, la, pankor, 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 la, bin non, madam la i vé pa. Ah oui, non, i vé pa, sa i vé pa. I lès pa moin alé tousèl. I lès pa ou. Oui. Ah, mé i vien avèk. Hein ? Ah, ankor, èl lé ankor jenn, hein. Ankor jenn, hein. Ouais, voilà. La, nou va ankor in ti kou, mésyé Tinaz, moin, parske oui, ankor dé troi zafèr mi domann ali. Bon, ok. Apré in instan, la, sa zoué in ti morso ansanm. Oui, oui, dakor, ok. Ok, alor, hein, mésyé Tinaz, bin, ou néna in kamarad la osi, hein ? Ah, ou la, hein ? Ou di amoin konmsa ke ou lé sélibatèr. Ah oui, sélibatèr. Ah bon ? É ou lé pa ankor Mister, ou fé pa ankor Mister Papi, tousa ? Ah non, non. Hein ? Ah, moin, pa sé zafèr la. Pa sé zafèr la, ou alor ? Mé bon, bin, ma oir mésyé Tinaz, atann, atann, mésyé Tinaz, hein ? Non, oui, sé li la. Sé l'organisme de troisième jeunesse. L'organisme troisième jeunesse. Ah oui, li fé in flanm la, hein. Hein, ah oui, ah, o Zaviron laba, li fé in ti pé, konm di, konmsa. É pi sé ankor Lili osi. Mé li zoué in ot manièr ke Lili, li. Hein. Ah, li plas son klavié, li ke lé zakor, lé mélodi. Ah, dakor. Atansion, li lé for, antiyé, la vals. La vals, sé sa, alor ? Oui. Ah oui. Ah, lé bon. Non, moin, mi zoué la mizik lontan. Hein. Tinaz, hein, na in nouvo morso sorti la ? Bin, in ti morso, moin la fé le zéro. Hein ? Pou parodié l'euro. Hein. Moin la fé le zéro. Le zéro. Néna Koméra Chômage. Ouais. Néna plizièr, mé tousa lé dan la tèt Tinaz, dan le doi Tinaz. Épi nou va mèt sa, tousa. Nou va pasé toujour par Kanal Austral pou fé konèt azot sa. É mi profit ke moin néna, konm di listoir, ke mi pas a la télé. Ouais. Mi donn mon ti bonjour parske moin néna in kok, moin, Saint-Benoît, Jean-Claude. Mon kok. In kok ? In kok, pa in kok, hein. Hein. Kok pou batay. Ah, moin, mon kok, i batay pa, mon kok, i èm amoin bien. Ah bon ? É koté la boutik la, i koné lontan tout mé zami de la mizik. Hein. La mizik, sé in gran famiy, sa. Moin, sé in dé garson. Hein. Fé parti de la famiy. É in ti bonjour a Tikal, ba, gitar solo. Épi tout sak moin la zoué avèk la mizik dopi, ah, le group Exil, 1991. Ou rann kont, moin la fé bonpé zafèr, moin. Arèt dékoné, oui. É la mèm, ou la fé ankor dot zafèr. Eh ben oui, néna tèlman de shoz. Mé la mizik, sé kékshoz ki fini pa. Lé égzaktoman konm Kanal Austral. D'ayèr, mi di azot, Kanal Austral, la télé port bonèr. Oubli pa li, in. Ouais, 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 ouais. Talèr ou la di amoin sa, ou koman, ou la di amoin in not manièr ou sa, non ? Si, la télé port bonèr. Oui, ah, ouais, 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 bin, ma rotrouvé talèr, ma di aou. Voilà, tout sa nou va alé osi. OK, in, lé voyaz, sa fé dan la tèt amoin, in. Ah oui, mi voi, mi voi, mi voi sa, on diré ke... Donk, bonjour a tout demoun ke mi koné, tout ma fami, mana bonpé. Ah, in ti bonjour a in ami amoin ki travay sur Radio Freedom, la, Francky. In ? La, moin la vol out plas, mi fé pa la batri, mi zoué gitar, moin. Francky avèk son shové, la. Francky, lé a la télé, lé a la radio an se moman, la. Ouais, ouais. Épi, bin, a Radio Freedom an zénéral. Lé bon, alor. É kosa la ariv aou, out shapo ? Le shapo. Nou la mal parlé, koi ? Atann, atann. La, Ti Naz, li lé artis de la mizik. Ti prézantasion, ti koifir tintin. Mé laba, avèk gramoun, i fo mèt shapo, parske i fé rézonab, i fé mésyé. Ouais. I fé gramoun. Ou la konpri amoin, ou la ? Ma konpri. Donk, néna dé kalité Ti Naz. Ti Naz i fé la mizik, Ti Naz i mèt shapo pou Mister Papy. Apré, le troizièm Ti Naz, sa lé la mézon pou Kafrine Velours. Sa, sé in sekré. Mi di pa rien a pèrsone. Di pa rien a pèrsone. Bin, ékout, mi lès azot zoué in ti morso avèk Rogers. Lé bon ? OK. OK, lé parti alor. Ou la lès amoin tonbé, doudou. Lès pa nou alé, doudou. Lès pa nou alé, domin nou va rogrété. Doudou, lès pa nou alé, lès pa nou alé, domin nou va rogrété, yeah, yeah. Kan mi dormi la nuit, doudou, mé mon vi lé boulvèrsé. Mé moin, mi domann aou poukoué ou la lès amoin tonbé. Kan mi dormi la nuit, doudou, mé moin lé trakasé. Mé moin, mi domann aou poukoué ou la lès amoin tonbé. Tout le doudou, lès pa nou alé, doudou, lès pa nou alé, domin ou va rogrété. Doudou, lès pa nou alé, lès pa nou alé, domin ou va rogrété, yeah, yeah. Ti di amoin shéri, ti di amoin koko, ti fé amoin lamour ankor. Poukoué ti anpès amoin, doudou ? Oui, boir mon ti rom. Oui, kan moin lé sou, ti koné bien, mi va zoué pèrsone. Mé la ankor, in, mésyé Ti Naz, in, out émisyon, in, zordi, in, néna in pé kamarad, in pé dalon avèk ou zordi, in. Oui, oui, oui. Bin, é kosa moin sa di aou la, i paré ke ou la ékri dot morso talèr, ou la parl amoin d'in zéro a la form de l'éro. Sété koi sa ? Tout demoun i apèl ali l'éro. Moin, mi apèl ali le zéro, é moin lé sir ke na bonpé d'moun i sra dakor avèk moin. In. Konm di machin, sé la vi, sé le kour de la vi. Mé moin la analiz ali a ma manièr. Ouais, ouais. Alor, Ti Naz i fé in ti konpozisyon, i apèl Le Zéro. Le Zéro. Oui. Alé, mé mont sa. Alé, ni sa va. Alé. Lontan avan l'éro, nou té gingn voyazé. Koméla si li bouz pi tro, sé k'isi li préfèr rèsté. I paré in boug anro la fé in larzan nouvo. Zot i apèl sa l'éro, mi apèl ali le zéro. Moin lavé in ti loto, moin la bazard ali. Moin lavé in ti moto, moin la bazard ali. Moin lavé in ti vélo, moin la bazard ali. I rès amoin triko d'po, mi sa bazard ali. Lontan avèk 100 fran, té fé kours pou la semèn. Si té rès in pogné d'fran, té gingn mèm ashté zétrèn. Koméla ou gingn pi fé tousa. Koméla la pi tousa. Swadizan néna lé pri ba, mé le gou li lé pa la. Moin lavé in ti loto, moin la bazard ali. Moin lavé in ti moto, moin la bazard ali. Moin lavé in ti vélo, moin la bazard ali. I rès amoin in morès, mé sa la, Sat la, i vo myé ke li rès. Ah, François, François qui est avec nous aussi, hein, là. Ah ouais. Non, non, excellent, excellent. É ou i rès, ouais, mé ou rès, kosa ou fé avèk ou ? Ben, mi ramas, mi mèt pa sirtou, mi ramas. Ouais, ou ramas, hein. Mi ramas. É nou sa pa ésplik anou zistoir Morès, hein, parske sé in gran zistoir, sa, bann Morès la, la, hein. Ah, néna sirtou gran Morès, ti Morès, néna tout kalité. Ouais, ouais, Morès, hein, ouais, ouais, ouais. Ékout, mé sa, ouais, in ti kou, mésyé Ti Naz, parske mésyé Ti Naz na ankor bonpé de shoz, sé son zour zordi, na bonpé de shoz pou dir anou. Hein, apré l'Euro, é ou lé in ti pé kokas osi, donk bone shanson. In ti pé, in ti pé, in ti pé. Par égzanp, Koméraz Somaz. Hein. In boug. Li marsh. Le boug, an fèt, sé moin, hein, parske touzour in shanson, lé touzour in pé otobiografik, sa, hein. Le boug i di, la pa li, la pa li, la pa li, sé in kamarad. Mé an zénéral, sé li mèm. Li sava a l'ANPE, li sa fé son inskripsion. Bien, boug, li sort, li koz in pé an shantan, li sort de lot koté laba. Moin, mi sort Salazie, mi moukat pa, hein. Mi goiy pa, hein. Mé sinpleman, le boug i di, la semèn pasé, ma gingn sa. Té, la ni dan ma tèt. Ma la rant dan mon loto, ma la pran. La semèn pasé, mon patron la ékri amoin par lèt rekomandé ke ma la gingn se matin. I donn kosa ? I donn sa. La semèn pasé, mon patron la ékri amoin par lèt rekomandé ke moin la gingn se matin. Mon fanm lé pli fité ke moin, li la ésplik amoin kosa ke lété marké dési le papié. La semèn pasé, mon patron la ékri amoin par lèt rekomandé ke moin la gingn se matin. Mon fanm lé pli fité, li la ésplik amoin sak lété marké dési le papié. La di, Monsieur Ti Naz, vous êtes désembauché en deux temps, trois mouvements. La mi sava tourn an ron. Kom zistifikasion, lété bien spésifié ke le dernié shantié la fou dan le fon. Koméraz Somaz, ayayay. Di moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. I fo mi trouv travay pou moin gingn nouri mon zanfan. Koméraz Somaz, ayayay. Di moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. I fo mi trouv travay pou moin gingn nouri mon zanfan. Moin la pi gingn di rien, mon dévwa la tonbé. Marmay té dévan moin é moin la pa gingn pléré. Moin la sort dan shemin pou voir mon bann dalon. Kan ki gingn pi batay, fo li sort dan ron. Mon sèl rékréasion lété tout oublié. Mon sèl konsolasion lété in ti koloré. Mé kan moin la rant dan park la, tout mon bann kamarad, kom moin zot tout osi zot lété an rad. Koméraz Somaz, ayayay. Si moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. Si moin la pi travay, koman donn manzé mon zanfan. Koméraz Somaz, ayayay. Si moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. I fo mi trouv travay pou moin gingn nouri mon zanfan. Moin noré zamé pansé noré ta tonm si moin. Vous les privilégiés, la pa bezoin mi vol tro o, parske la vi koméla lé tèlman kouyon, pèrsone lé a labri d'in lisansiman. Zordi dovan la Sédic, moin lé antrin fé la ke. Ébin, bèt tantine Kafrine la drès mon dosié, la di, Monsieur Ti Naz, dans votre situation, nora di mal trouv in bone solision. Koméraz Somaz, ayayay. Mé si moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. I fo mi trouv travay pou moin gingn nouri mon zanfan. Koméraz Somaz, ayayay. Si moin la pi travay, koman donn manzé mon marmay. Koméraz Somaz, ayayay. I fo mi trouv travay. gingn nouri mon zanfan. Ah, Mésyé Ti-Naz, Mésyé Ti-Naz, hein. Eh ben, talèr ma di konmsa, out bann morso té in ti pé kokas, mé aparaman, out bann morso osi lé sérié, na dé bon mésaz a l'intérieur, hein. Le message de l'emploi, par exemple, ben, c'est un gros dossier, comme on dit, hein. Oui. Kafrine de fé, enfin, Kafrine de fé, Kafrine velours. Ah, pa de fé. Non, pa Kafrine de velours. Lé pli tann, lé pli armonié. Voilà, voilà. Lé pli zoli mèm. Voilà, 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 la korézyon de dosié. Hein, eh ben, ou shant lamour, ou shant dé shanson in ti pé folklorik, ou shant dé morso de tou lé zour, hein, de sosiété, de la sosiété, hein. Mé èske défoi, de tanzantan, i ariv aou de sortir in ti pé du séga é de fèr in ti pé du maloya, in kou, la, di amoin, non ? Ben, maloya de Ti-Naz, li lé asé partikilié, li. Hein. Ou la déza vi in bèf kan li lir dan in zournal, ou ? Ben, li pas la lang dési. Lé a pé pré le mèm zafèr. Hein. Sétadir, maloya la, é mi èm rogard demoun dansé, Jean-Claude. Hein. Ben, lé zoli. Mé amoin, moin mèm, ou sa ri aou la. Hein. Ben oui. Si mi dans maloya, Roger osi sa ri amoin. Ouais, ouais, ouais. É sinon, apar le séga, sé koi ankor, ou ? Ben, mi fé in ti pé gitar solo. Mi zoué in ti pé gitar osi, in ti pé konmsa, parske mi la fé lorkès. É la, mi rapèl dan lé zané de 91 avèk le group Exil, nou lavé in shanson ki apèl Je t'aime. Sa pé parèt in shanson d'amour, mé an réalité, lété in séga. Ah ouais. É la, li lé si in kasèt, fo mi romèt ali o gou di zour. Dakor, alor. Mèt ali dési in CD. Ouais. Otroman, mi shant pou lé momon, mi shant pou lé papa. Ouais. Tousa, sé dé solo plito. Dakor. É pétèt proshènman in album, kisa i koné ? Oui, ben, hein, in projé ? Néna Jean-Claude Coindin pa loin. Hein. Néna Roger, sa, donn amoin in ti koudmin la. Ouais, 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 ouais. Néna nout ami osi. Néna in ami a koté osi ki, ben, le konstriktèr d'imaz, li lé pa loin. Voilà, le konstriktèr d'imaz, ben, mon koz sou la kaz, moin. Ben, voilà. Hein, ok, alor. Mé dé zartis osi, moin lavé di lot foi. Hein, in konstriktèr d'artis. Ben, tout, bann zartis, i konstrui zot mèm, zot, hein. Oh, ben, ou koné. Zot zouti, zot néna. In kou d'pous dan la vi, in kou d'pous lé méyèr k'in kou d'pié dan le dèrièr. Kwak défoi, in ti kou d'pié dan le dèrièr, i pé donn in kou d'pous a kèlkin. Sa, sé signé Ti-Naz. Mé bon. Gout pa le bout de sa marmay. Dakor, mésyé Ti-Naz. Mèrsi bien, alor. Eh ben, je vous en prie. Hein, sèt aprémidi isi, Bassin Labou. Oui, hein ? Ben la, nou lé kontan, nou la pas la méyèr zourné, la méyèr zourné apré ma rankont avèk Kafrine Velours. Mé bon, alor, an tou ka, li néna la shans, Kafrine Velours. Oui, aparaman. Ouais, ouais, ouais. Èl ou moin ? Mi koné pa. Merci beaucoup. Nou tout. Allez, au revoir. Nou artrouv in proshèn foi. Une prochaine fois. In ti morso pou finir ? Merci. In ti morso ? Mé la, pa tro long. Na fé in ti mélodi pou lé papa. Lé bon, pou lé papa. Mon petit papa, je chante pour toi. Même parti là-bas, je ne t'oublie pas. Papa, quand je dormais, tu partais travailler. Le soir, quand tu rentrais, longtemps moi je rêvais. Papa, je t'aime gros comme ça. Papa, je t'aime et je ne t'oublie pas. Papa, je t'aime gros comme ça. Papa, je t'aime et je ne t'oublie pas. Et je ne t'oublie pas. Et je ne t'oublie pas. Mi èm aou, papa. É sa, sé pou tout lé papa. Merci beaucoup. Mi oubli pa lé momon osi. Merci beaucoup, mésyé Ti-Naz. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok. Lé bon ? Prochain épisode. Allez, à bientôt. À bientôt.